Fatma Çetin adında akıl sağlığı bozuk bir kadınmış. Var böyle insanlar, çocuğu kimsesiz gördüyse. Neyse sen merak etme, polis izini bulur artık. Umarım bulur. Neyse, asıl sen nasılsın Şeker teyzem? Çok merak ettim ben seni. Nasıl, sağlığın iyi mi? İyiyim çok şükür. Hafızam yerine gelince ailem merak etmesin diye apar topar gittim. Gönül koyma bana. Ben sana niye gönül koyayım? Seni böyle iyi gördüm ya, yetti bana. Hasan bizim mahalleden. Oğlum gibi severim. Eşlik etti bana sağ olsun. Senden bir isteğim olacak. Tabii. Çorba tarifi. Ne çorbası? Kemik suyu çorbası. Malzemeleri de getirdik. Senin sayende sağlığıma kavuştum ya. Hayır için fakir fukaraya dağıtacağız. Çok iyi düşünmüşsün. Tamam, yapalım beraber. Ben değil, sen yapacaksın. Ama ben hayatımda hiç kemik suyu çorbası yapmadım. O mektebe boşuna gitmedin herhalde. Kalkarsın sen bunun altında. Çok özel bir tarife benziyor bu. Ben Azıcık güven kendine. Hayatında hiç yün döküp yastık diktin mi? haklısın. Sayende bir ilk oldu Şeker teyzem. Ya ben sana Şeker teyze deyip duruyorum ama neymiş senin gerçek adın? Unuttum. Latife yapıyorum. Sen bana şeker dedin ya. Bırak şeker teyzen olarak kalayım. İyi tamam ama Şimdi biz işimize bakalım. Büyük bir tencerede yapacağım bu çorbayı. Var mı böyle bir tencere yoksa sen bulup getirsin mi? yani bende yok ama Nermin ablanın salça kaynattığı bir tencere var. Ben ona bakıp geleyim mi? Ya hadi git bir bak bakayım. Hanımım, çorbayı biz mutfaktan çıkarttırırdık. Niye kızcağızı uğraştırıyorsunuz ki? Bu da Azra'nın sınavı olacak Hasan. Fatma Çetin adını unutma. Baş üstüne hanım. Şeker teyzem, bak bu olur mu? Olur olur. Bir de bir tane daha varmış bundan, yani eğer yetmezse. Yok yok olur. Biz de kalkalım artık. Sen de işine koy. Hı? Peki ben bunu nerede yapacağım ki? Yani ocağa sığmaz doğal olarak. Küçük tüpün yok mu? Çıkar bahçeye koy üstüne. Bütün aklı ben verdim. Sen de çorbayı yaparsın artık. Tamam öyle yaparım. Yarın sabah haberleşiriz. Ay neler yapmışsın ya? Yok canım. Sabahleyin böyle çarşaf gibi ilanı görünce şok oldum Sumru. Yani Sumrucuğum, Mert nasıl kayboldu? Ay ben de yeni gördüm vallahi. Ne kadar üzüldüm. Ne kadar üzüldüm sana anlatamam. Yani insan bir çocuğa sahip çıkamaz mı? Bir de arıyorum telefonu açmıyor. Safi kapris, başka hiçbir şey değil. Çocuk gerçekten kaybolduysa çok üzücü. Yani daha küçücük zavallı. Yani ilan verileli çok olmuş ama. Yani belli ki uzun süredir kayıp. Ay insanın aklına kötü kötü şeyler geliyor vallahi, tövbe tövbe ya. Deme öyle. Allah aşkına Allah korusun. Dur, bir iki eksiğim daha var. Zaten Serap da gelir şimdi. Geldi işte. Hoş geldin Serap. Şöyle içeri doğru geçsen geliyorum hemen. Serapcığım. Sumrucuğum. Ay vallahi hiç değişmemişsin. Sen de öyle. Aynı güzellikte maşallah. Canım ya, teşekkür ederim. Evet hanımlar, artık masaya geçebiliriz. Buyurun Nasıl masaya. geçelim? Böyle geçeyim mi Sen ben? böyle geç. Serapcığım seni şöyle alayım. Gel. Teşekkür ederim. Serin Hanım? Yok bir şey Mesut Bey. Önemsiz. Yo var. Bir şey mi oldu? Ailevi meseleler.
Bakın elimden gelen bir şey varsa lütfen söyleyin. Müsaade var mı? Sadi Bey, hoş geldiniz. Merhaba. Bundan sonra yine konuşalım. Bu arada kendinizi üzmeyin. Tamamdır, teşekkür ederim. Siz bir şey alır mısınız? Sadece soru rica edeceğim. Teşekkür ederim. Nasılsınız Sadi Bey? Ne zamandır görüşemiyoruz? Çok fazla lafı uzatmayacağım. Azra için geldim. Siz Kemal'le kardeş gibiydiniz. Mert'le Azra da Kemal'in size emanetiydi. Yanlış mı düşünüyorum? Yok. Doğru düşünüyorsun. Mert'in kaybolduğunu ben daha yeni öğrendim. Çok üzgünüm. Evet, bana da haber yeni ulaştı zaten maalesef. Ama konu bu değil. Başka bir konu var. Hayırdır? Rahmetli çocuklarını düşünerek bir sigorta yaptırmıştı. O iki çocuğun bundan mahrum olması hangi vicdana sığar? Sen buna nasıl izin verdin Mesut? Harika. Vallahi ne iyi oldu böyle bir araya geldik yine. En son ne zamandı? Cenk'in lise mezuniyet töreniydi değil mi? Hı, mezuniyetiydi tabii. Tabii. Yani iyi ki geldiniz kızlar. Hı, sağ ol canım. Sumrucuğum sen neler yapıyorsun? Çalışıyor musun? Ben şimdi çalışmıyorum. Ama zaten kendi işimi kurmayı planlıyorum. Yani evimi çevirecek kadar küçük çaplı bir şey. Nasıl bir şey düşünüyorsun peki? Vallahi kafe olabilir. Ne bileyim böyle kahvaltı mekanı gibi bir şey olabilir. Daha karar vermedim yani. Sumru, yanlış anlamazsan bir şey diyeceğim. Tabii. Benim kayınvalidemin şirketi bu kadın girişimcilere inanılmaz destek veriyor. Senin için bir konuşayım, randevu alayım mı? Ay o kadar sevinirim ki. Yani tabii canım tabii. Çok mutlu olurum. Ya ne demek, tamam. Ben o zaman konuşayım, haber vereceğim sana. Tamam, çok teşekkür ederim. Ay ne güzel böyle. Önce iş güç hallolur, sonra da dünür olursunuz değil mi? Dünür? Yani Cenk'le Cansu iyi arkadaşlar ya. O yüzden söylüyor Hülya. Hülyacığım çocuklar öyle kendi aralarında konuşurlar, hayaller kurarlar. Ondan sonra vazgeçerler. Kısmet böyle şeyler Hülyacığım. Doğru söylüyorsun. Hayır sen en son konuştuğumuzda sen kendini bayağı inandırmıştın da evleneceklerini. Ben o yüzden söyledim. Yani Cenk bana hiç böyle bir şeyden bahsetmedi ama... Canım çocukların kendi aralarında ne konuştuğunu ben nereden bileceğim? Ya üzerine... ben bir anne olarak Cansu'dan hissettiğim şey üzerine böyle bir şey söylemiştim. Ama tabii kısmet. Bakacağız nasip. Haklısın. Kısmet tabii. Zaten daha çok gençler. Önce bir işlerini ellerine alsınlar değil mi? Kariyerleri bir otursun. Sonra gerisi kolay zaten. Tabii. Oo maşallah. Babanın evi sanki. Böyle durumlarda genelde kolay gelsin denir ama. Tabii ya. Sen de iyice yayıl. Yok öyle. Kiranı %25 arttırdım. Bu ayda geçerli. Sana ne oluyor ya? Ben Nermin ablanın kiracısıyım. Sen niye karışıyorsun? Ev benim kızım. Anamı kandırmışsın 3 kuruşa. Beni kandıramazsın. İşine gelirse. Tamam uğraşamam seninle. Çekil git şuradan. Son model arabası olan arkadaşın öder artık zamlı kiranı. Ben sana zamlı bir ödeme yapacağım. Cenk. Git belanı benden bulma hadi. Osman. Kim o manyak? Sorma ya. Nermin ablanın oğlu hapisten yeni çıkmıştı. Bunlar ne? Sen ne yapıyorsun burada? Kemik çorbası. Sebep? Kemik çorbasından kaçış yok galiba bana.
Ben bu akşam Cenk'e her şeyi anlatacağım. Söylemediğin kabahat, söyle kurtul bence de artık. Tarhan artı bir de gelemedi daha. Kimse artık. De sen bu kız için öğretmen demiştin. Bombaymış be. Yok be, kira burası. Annesiyle yaşıyor. Kira mira parası var demek. Uçuyor onun kirası. Gençler, afiyet olsun. Ben sizi hiç bölmeden şundan bir tane alıp gidiyorum. Tarık, sonunda restoranı bırakıp gelmişsin. Ay senin kadar işkolini görmedim ben. Restoranı mı var bunun? Paraya bak be Melis. Sana ne parasından? Bak ikramlar çok güzel, şunlardan yiyelim. Melis, abin geliyor değil mi? Bilmem. Yani ben evden çıkarken yoktu. Ama geleceğim dediyse mutlaka gelir. İyi ki doğdun. Sana hasta bir misafirim var demiştim ya. İşte o iyileşti sonunda. Hayrına bir çorba dağıtmak istemiş. Benden rica etti yapar mısın diye. Yapacağız artık tarifine göre. Yalnız bu özel bir çorba biliyorsun değil mi? Kıvamını tutturmak zor. Aa, sen nereden biliyorsun bunu? Biliyorum çünkü babaannemin meşhur çorbası bu. Aslında ben pek sevmiyorum ama gerçekten güzel yapıyor kendisi. Sevmiyorsun ama yine seni buldu desene. Dedim bile. Ha bu arada senin işin falan varsa git, ben hallediyorum. Yok yok iyi böyle ya. Ama bak ben tadına falan bakmam bunun, peşin söyleyeyim. Tuzunu baharatını kendin ayarlarsın. Tamam tamam. Anneciğim, yemeğe geliyorsun değil mi? Bekliyoruz. Canım istemiyor, afiyet olsun size. Anneciğim, bir şey mi oldu? Ben sana Azmi niye buraya gelmiş dediğimde neden doğruyu söylemedin? Üzülmeni istemedim. Bunu nasılsa öğrenecektim. Biliyorsun. Evet, biliyordum. Ama o gece Melis'in arkadaşı buradaydı. Sen Cenk'le tartışacaktın. Olay uzayacaktı. Ben bıraktım artık kızım. Tartışacak hiçbir şeyim kalmadı benim. Zaten keşke daha en başında bıraksaydın anneciğim. İş buralara gelmezdi. Ben mi bu noktaya getirdim? Olanların sorumlusu ben miyim yani? Vallahi sen de, ben de. Yani fazla üstüne gittik. Cenk'in hata yapmasında bizim de payımız var. Sen kendini böyle aklayarak vicdanını rahatlatabilirsin. Ama bunu beni öne sürerek yapma. Anne, ne alakası var? Serap. Bana dürüst olamıyorsun, bari kendine dürüst ol. Pasta gelsin artık. Evet, pasta nerede kaldı Cansu? Cidden pasta kesmiyor muyuz? Biraz daha beklesek. Evet biraz daha bekleyelim bence de. Tarık, senin artı bir gelemedi daha. Gelmeyecek Zeynep. Cenk nerede kaldı Cansu, arasana bir. Bence o da gelmeyecek. Nereden biliyorsun? Bilmiyorum. Sadece tahmin. Evet, şimdi bu
Bavul Cenk'i düzeltelim. Normal Cenk yazalım. Bir dakika. Sen beni Bavul Cenk olarak mı kaydettin gerçekten? Evet. Sen beni ne diye kaydettin peki? Ben seni ne olarak kaydedeceğim canım? Azra değil mi adın? Azra olarak kaydettim. Göster bakalım. İnanmıyor musun buna? İnanmıyorum. Hadi göster. Hadi göster. Al. Bakacağım ben. Valiz mi? Gerçekten mi ya? Sadece valiz mi? Sen o sinirle valiz yazdığıma dua et bence. Evet. Bavullardan da kurtulduk. Ne yapmayı düşünüyorsun peki? Amerika'ya dönme planın var mı? Aslında niyetim o yöndeydi. Ama adını koyamadığım bir şey var beni buraya bağlayan. Açmıyor değil mi? Açmasa iyi. Reddetti. Cansu. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Yani gelecek için. Ne bileyim. Çorbacı oluruz işte beraber. Hem bak beni de eğitiyorsun. Olmaz mı? Ya ne demezsin? Cansu aç kapıyı. Cansu. Zeynep git lütfen. Cansu bak bir konuşalım. Sıkma canını, boşu boşuna sıkıyorsun canını. Hem bugün senin doğum günün bak. Mahvetme geceni, hadi Cansu. Umurumda değil benim. Cansu lütfen hadi, herkes seni bekliyor aşağıda. Cansu, ne bu halin? Ağlama, tamam sakin ol, kıyamam. Bak gerçekten önemli bir işi çıkmıştır. O yüzden açamamıştır telefonunu. Hiç sanmıyorum Zeynep. Bilerek reddetti. Cansu, ne bu hal? Deli misin sen? Abimi tanımıyor musun? Geleceğim demişti. Ya geleceğim der gelmez, gelmeyeceğim der tepende biter. Abim işte, kaç yıllık arkadaşın senin. Sen buna mı alınıyorsun? Kaç yıllık arkadaşı işte, o yüzden üzülüyor. Doğum günü sonuçta. Onlar alışkın böyle şeylere. Yarın barışırlar, sen merak etme. Neyse tamam, siz inin aşağı, ben de yüzümü yıkayıp geliyorum. Tamam toparlan gel hadi, bekliyoruz hepimiz aşağıda. Hadi daha pasta geçeceğiz. Teşekkürler. Afiyet olsun. Ben sana ne soracaktım? Bu gazeteye ilanları sen mi verdin? Sabah bakkalda gördüm de. Yo, ben vermedim. Allah Allah. Tarık mı verdi acaba?
Daha çok kaynayacak mı bu? 5 saat yazıyor tarifte. Seni de çok yordum ya. Yok canım, ben bir şey yapmadım ki. Gece gündüz benimle koşturuyorsun. Sahi sen ne iş yapıyorsun? Ben mi? Ben bulaşık yıkıyordum. Ama baktım çok kazandırmıyor. Ha tabii ihtiyacım da yok çünkü sen beni çorbacı yapacaksın. O yüzden bıraktım. Ya dalga geçme. Ciddi soruyorum, ne iş yapıyorsun? Dalga geçmiyorum. Gerçekten yıkadım. Ama tabii şu an işsizim. Peki bir hayalin, hedefin yok mu? Yani insanın hayali hedefi olur. Bir hayalim var tabii. Ama sanki o gitmem gereken yolu başka biri benim adımı çizmiş. Ben ne zaman şeridin dışına çıksam cezayı kesiyorlar. Babam hep derdi ki insanlar kendi kararlarını yaşarlar. Belki de sen doğru kararı şimdi vermelisin. Seni mutlu edeceğine inandığın iş, güç, her neyse peşinden git. İnandığın şeyden sen vazgeçmezsen o da senden vazgeçmez. Haklısın. Artık bir karar vermeliyim. Neyse, ben gideyim artık. Teşekkür ederim tekrardan. Eline sağlık, süper iş çıktı. Ne demek canım, aşçı olan sensin. Ben sadece karıştırdım işte. Olsun. Yine de teşekkür ederim. İyi geceler. İyi geceler. Sağ ol kızım. Bana odamdan çantamı getirebilir misin lütfen? Hemen. Babaanne, Hoş geldin kızım. hoş buldum. Ne yapıyorsun burada yalnız başına? Oturuyorum. Annem yok mu? İçeride. Nasıldı doğum günü? Eğlenebildiniz mi? Fena değil. Evdeydik bütün gün. Abin nerede? Bilmem. Gelmedi ki o. Nasıl yani? Cansu'nun arkadaşı değil mi? Öyle tabii de. Ay, kız da çok üzüldü gelmedi diye. Bilemiyorum artık. Hadi iyi geceler, öptüm. İyi geceler. Belkıs. Bana da bir ada şey yapar mısın? Odama getirirsin. Feride Hanım'ın çantasını götüreyim ondan sonra yapayım olur mu? Hayırdır, nereye gidiyor? Bir şey demedi. Tamam, götür sen. Alo. Alo Azmi Bey, iyi akşamlar. Rahatsız ediyorum ama Estağfurullah Serap Hanım, buyurun. Cenk'in olayını soracaktım. Davacı oldu mu o çocuk? Yok, ben konuştum, olmayacak. Yani bakın kesin değil mi bu? Sonradan bir şey çıkmasın. Merak etmeyin. Yalnız Feride Hanım... Cenk'ten özür dilemesini istedi ama Cenk reddetti. Maalesef. Anladım. Tamam, sağ olun Azmi Bey. Teşekkürler. Hanımım. Geldin mi? Hadi biz de çıkalım Hasan artık. Ha? Beni Hüsniye'ye bırakırsın. Serap'a da söylersin, meraklanmasın. Baş üstüne. Bunları bugün yapayım, yarın öğlen yersiniz. Domuzun adını tuttu tabii şimdi. Tek kelime etmezsin. Bak Fatma, bu çocuğu bizim kesin doktora götürmemiz lazım. Bak sen farkında değilsin belki ama gerçekten bu çocuğun hareketleri bir tuhaf. Yemek yemiyor, doğru düzgün konuşmuyor.
Bu ne ya? Daha sokağın başından beri geliyor kokusu. Aşevin burası. Şşş, sana söylüyorum baksana. Yeter ama ya. Yeter. Kimseden bir şikayet gelmedi. Kimse rahatsız olmadı. Bir sana baktı değil mi? Bir sana. Ne o kız? Kapında dolanan arabalı süs köpeği arkadaşına mı güveniyorsun yoksa? Bak düzgün konuş. Konuşmazsam ne olur? Erken de almışsınız. Öyle oldu biraz. Niye keyfin yok senin? Cenk gelmedi. Niye? Bilmiyorum anne. Yani aradım, onu da reddetti. Ağlama sen. Kıyamam ben senin gözyaşlarına. Hem niye kötüsünü düşünüyorsun ki? Belki de bir işi vardır, ondan gelememiştir. Anne öyle olsa konuşurdu. Ya ben ne yapacağımı bilmiyorum artık gerçekten. İçim acıyor. Çok canım yanıyor anne. Ya ölmek istiyorum ya. Artık bu öleyim de bitsin istiyorum yani. Cansu, o ne biçim laf öyle? Ben böyle bir şeye dayanamam. Senin saçının teline zarar gelse bu dünyayı yakarım, yemin ederim. Toparlan biraz. Üzme kendini. Neden görmüyor beni? Yani niye anlamıyor? Halbuki ben bu akşam ona her şeyi anlatacaktım. Bütün hissettiklerimi söyleyecektim. Yine konuşursun. Ama bu halde değil. Toparlandıktan sonra. Karşısına bu şekilde çıkamazsın, anladın mı? Benim kızım her ne olursa olsun güçlüdür. Vazgeçmez. Değil mi? Onu çok seviyorum anne. Biliyorum. Ama bu halde onun karşısına çıkarsan sevginin hiç kıymeti kalmaz. Hayat zayıf olana sadece acır. Haklısın. Belki de o yüzden hiçbir zaman görmedi beni. Ben hep kendi kendimi yiyip bitirdim. Şimdi güçlü olarak onun karşısına çıkacaksın. Bambaşka bir Cansu görecek. Dik ve kararlı. Tamam mı? Tamam. Yarın sabah Tarık'ın restoranına gideceğim. Soracağım ona sevgilisi var mı yok mu diye. Bence hayatında biri yok. Ama seni rahatlatacaksa git konuş. Tamam mı? Gül bakayım anneye şimdi. Ha? Ha? Böyle işte. Anasının kuzusu. Bak sana ne söyleyeceğim. Harika bir haberim var. Ben neredeydim bugün? Hülyalarda. Oraya kim geldi? Serap. Sonunda karşılaştınız yani. Bak şimdi bak, bombaya bak. İş kuracağım falan deyince bu Çelen grubunun böyle girişimcileri desteklemesi falan varmış. Onları ayarlayacağım sana dedi. Yani bu ne demek? Kaleyi içten kuşatıyoruz. Sen bana güven. Yapacağım ben bu işi. Tamam. Bırak kızım, bırak. Ah, 2 dakika komşuya gittiydim. Benim serseri oğlum yapmış yine yapacağını. Çok mahcubum kızım, çok. İnsan evladı hapusa girince sevinir mi? Ben sevindiydim, Allah biliyor ya. Ay, ne yapacağımı bilemiyorum ki kızım. Abla tamam sen üzülme. Senlik bir durum değil zaten. Olan oldu artık. Ana. Aman. Tamam git sen üzmesin seni. Hadi git içeri. Azra? Ne oldu burada? Hiç sorma. Hiç sorma. Of. Sen olmasan ne yapardım hiç bilmiyorum Tarık. Evet, iyi ki gelmişim. Ben senin bunlarla uğraşacağını bilseydim doğum gününe hiç gitmezdim yani. Seninle direkt buraya gelirdik. Ya yok biz aslında halletmiştik Cenk'le de. İşte Serseri Osman mahvetti her şeyi. Neyse artık olan olmuş. Hadi gel 2 koldan halledelim şunları. Yok yok
Sen dokunma, ben halledeceğim. Zaten mutfağını açtın, bana malzeme verdin. Daha ne yapacaksın? Peki sen bilirsin. O zaman mutfak senindir. Şunu da vereyim sana da gece kilitlersin, sabah da açarsın. Teşekkür ederim tekrardan. Tarık, bu Mert'in ilanlarını sen mi verdin gazeteye? Yo, ben vermedim. Tamam, sağ ol. Cenk vermiştir, kim olacak? Kapıya kadar gelmeseydin oğlum. Yok, bırakmam sizi bir daha. Ya gene düşer bayılırsanız? Dur. Çalma kapıyı. Torunu var, uyuyordur. Uyandırmayalım çocuğu. Peki. İyi geceler Feride Hanım. Sabah almaya gelirim sizi. Kız Hatice sen misin? Aman gece gece ne geldin be kızım, yolunu mu şaşırdın? Gidecek başka yerin mi var? Şirazen kaymış. Yakmışlar yine senin yüreğini. Şeker teyze.
Gecikmeyeyim, Hasan gelmiştir. Bekletmeyeyim onu. O kız çorbayı yapmayı becermiştir inşallah. İnşallah. Yaparım deyip kolları sıvadı ya. Yetti bana. İyi, git bari madem. Az daha durursan zırlarsın başımda. Ha. Ben de uyuyayım artık. Bana bak Feride. Kararından dönmek yok ama. Ha. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın. Kafamı kırma da sonra pişman olup. Günay. Aa, Azra. Cansu, Ne işin var senin burada? ya benim bir hayır işi için çorba yapmam lazımdı da başıma bir sürü şey geldi. Bir arkadaşım da sağ olsun gel mutfakta yap dedi. Sen ne yapıyorsun burada? Burası benim arkadaşımın mekanı. Bir dakika, yoksa sen Tarık'ı mı tanıyorsun? Evet Tarık. Yani çok tanımıyorum aslında, yeni tanıştık. Sağ olsun yardım etti. İyi, sevindim. Tarık iyidir, sağlam çocuktur. Azra ya, konuşamadık, ben merak ettim seni çok. Evet. Ya bu aralar o kadar zor şeyler yaşıyorum ki Cansu. Anlatamam sana. Gel. Hoş geldiniz Cenk Bey. Buyurun oturun. Teşekkürler. Evet, sizi dinliyorum. Telefonda da bahsetmiştim aslında. Bizim şirketimiz, fabrikamız, ne var ne yoksa hep babaannem Feride Çelen'in üzerine. Anladığım kadarıyla şirketten size düşen hisseleri talep ediyorsunuz. Çünkü genel olarak tüm mal varlığından pay almanız mümkün değil. Aynen. Çelen Grup şirketindeki haklarımın alınması için yasal işlemlerin başlatılmasını istiyorum. Azra, inan benim hiçbirinden haberim yoktu. Mert'e olanlara çok üzüldüm gerçekten. Annen biliyordu. Söylememiş sana. Ben artık annemi tanıyamıyorum zaten. Yani nasıl bana böyle bir şey söylemez anlayamıyorum yani. Ben artık insanları anlamaya çalışmaktan vazgeçtim Cansu. Tek istediğim Mert'in bulunması. O bulununca her şeye baştan başlayacağım. Azra, senin için bir şey yapamamak gerçekten beni çok üzüyor. Cansu, benim için bir şey yapmana gerek yok. Lütfen düşünme artık bunu. Ya öyle deme. Olanlarla tek başına mücadele etmen kolay mı? Yaşadıkların, Mert'in başına gelenler. Ya sen bunların hiçbirini hak etmedin ki. Merak etme, ben üstesinden gelirim. Evet Şeker teyzeciğim, hazır her şey. Taksi bekliyorum ben de. Nereye geleyim? Hasan sana konum atar, dağıtım yapacağımız yerin adresini. Tamam, tamamdır. Bekliyorum o zaman ben. Görüşürüz kızım. Azra. Meşgul. Neredesin Azra ya? Ne var yine? Ne dolanıyorsun? Sana ne? Çorbasını içmeye geldiysen daha çok beklersin. Ne diyorsun birader sen? Derdin ne senin? Çorba diyorum, çorba. Yalan oldu. Çaktım tekmeyi indirdim diyorum. Sen ne diyorsun ya? Ha? Senin ben var ya. Bana bak, eve girenin haddi hesabı yok. Öyle abuk subuk kazanda çorba pişirmeler, son model arabalarla gitmeler. Ne oluyor ya? Ne sandınız siz benim evimde? Bak ağzını topla, düzgün konuş. Yalan söyleyecek halim yok. Senden sonra bir süs köpeği daha geldi. Aldı kızı gitti. Biz de burada boş boş evin başını bekleyelim. O hayat size güzel. Ne yapıyorsunuz? Durun, yapmayın. Yapmayın. Ay.
çocuğum. Kemal amca neden bıraktın bizi? Ne güzel bir aileydik. Hadi bismillah. Aferin sana. Sen bu işi becerdin kızım. Başlayayım mı dağıtmaya? Hadi başlayalım bakalım. Hasan, sen de organize et milleti. Tamam. Buyurun Biz de alabilirsiniz işimize çorbayı. koyulalım değil mi kızım? Haydi bakalım. Bu tarafa da birkaç kişi. Al bakayım. Afiyet olsun. Çok güzel kızım. Afiyet olsun. Al bakalım. Al kardeş. Küçük çocuğa. Al bakayım. Aferin kızım. Afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun.